Hnub no yog hnub tim 13 lub 8 hli. Peb sawv daws tuaj ntawm no yog tuaj tis npe rau Yaj niam tus tub Zeremi na, yog phauj Ntsum tus tub thiab poj nkawd tus tub na, yog tus ntawm no. Ces lawv muab hloov npe hu hais tias nws lub npe laus hu tias Ntxoov Vaj Zeremi. Peb thau qhov no khaws cia na, peb nco ntsoov na Zeremi na, thaum twg peb hu koj tsis teb mas peb qauj tsiav koj. Nim no mas Zeremi yawm txiv mas yog Nuj Pov Yaj, yog Yaj Hais Yob tus tub na. Ces hnub no peb sawv daws tuaj, Nuj Pov thiab niam Nuj Pov nkawd tuaj xaiv npe rau nkawd tus ntxhais tus vauv uas ua Ntxoov Vaj Zeremi no na. Lub nqi maj yog peb phauj Ntsum tus tub. Rau qhov tias lub npe Zeremi mas nyob hauv daim kaj li nras tes mas tsis ploj li os, yuav tsum yuav lub ntawd nrog no. Sawv daws nco ntsoov hu na mas no. Hnub no nyob rau ntawm no yog tim 13 lub 8 hli 2022, xaiv npe rau Zeremi hu ua Ntxoov Vaj Zeremi no lawm os. Ces peb yuav li no, peb yuav tus cawv meej lawm ces peb yuav li no xwb lauj yog.